Hiye Akashvani Kohima, avelo ai küthü tutupshe shirpungwa kelno sümküpo huthani. Asakte kavlia chumno peani, atalshi aktsülo tsapari pitsüni. Union Home Kilonser Amit Shah no Tatar kilo süksho yeza vechevekeu lo hiye ighono atsa kije ke ipi. Nagaland ang La Ganesan no Nagami eno aghakhumi lhothemiqo shitsa eno meshomeghi nguagha kivi jupamlo kiqi shikeu tsa pitsü. Eno Kohima Pangtong no Kohima Bypass 2 lane laghi lalo ayeghi qhou chuphe akeu ghenguno xüka miqolau tipau khala momu hokümha lo akialu shisüpe monike pithitsani. Ishi saktek pasüghi pitsüni. Union Home Kilonser Amit Shah no Tatar kilo süksho yeza vechevekeu hiye ighono atsa kije ke ipi eno ighini keu lo Tatar ki süksho tsalo akumtoshi anepa lusüma yesa keu pitsü. Shah no lakichile mqo Congress no hakipde küpüghü shi akeu lo amlo qimo keu tsa pitsü. Delhi akitheu lo asa kipemi lau pitsü keu no Lok Sabha ye Tatar ki süksho yeza vechevekeu tsalo committee khakhe no phukju shiani eno atsala 15 dolono khokichile tsüvepeni keu shiani ipi. Kümtsü no ithe akeu Tatar ki süksho ye alakhampiu ulani eno alakhampiu no Home phalau hipau tsalo akiye tsükeu kighilono Home phaye anepa lusani eno kighithe no khokichile pesü alakhampiu lau tsünani ipi. Nagaland ang La Ganesan no Nagami eno aghami lhothemi aghakhumi lhothemiqo shitsa kutomo akeu eno meshomeghi ngo agha kivi pighi akeu ju pamlo qe acheni ipi. Ang no ighina IG ghiliqa lo State Level Yuva Utsav kuposhukulu koha akeu lo kha kikhi küpüghülo atsa pitsü eno Khashi Utsav küpüghülo Panch Pran ashokhi pungu pesü akimji sheno 2047 pelo ye India thuvekeu ghakhu shinike checheni ipi. Ang no India ye lhothemi kutomo akeu ghakhu, xülheqo xülhe ghakhu, eno mheshomeghi kinikülü ghakhu ke ipi. India ghakhu jukchonhetsü India at 2047, Viksit Bharat, Develop India, thuvekeu India ghakhu 2047 mpelono shukphe shinikeu kimiji ye ishi lhothemi hipaqo vecheono shikupulu nani ke ipi. Tighenguno lhothemi kümla püsaje akhotoshi ikhilu tsümaye sakeu pesü pitsülu. Ang no Yuva Utsav Nagaland kha kikhi shitsüghi pikeu no lhothemiqo vecheo ashokhi pungu hipau papelu shitsa jeli pephelu eno thuvekeu India ghakhu kimiji lo kutpolu kemi shilu penike shikumtotsülu. Kohima Pangtong Kumar Ramnikant no xüka miqolau Kohima Bypass 2 lane project laghila ayeghi qhou chuphe akeu ghenguno tiküdau eno hokümkha qolo akialu shimono aghi penike pithitsani. Ayeghi qhou alaghila mla akeu süche dolo ayeghi chigha kiu qhemlo ani eno kiu qhemlono pimhelu nani keno tipaqo phukju shiaphikihu lüthü qo pelo akialuqo shipuku pemonike kutokughoi shiaghi penike pithitsani. Rural Development eno SIRD Kilonser Metsubo Jamir no alaghi jeli lo thukuye khakulu no abo khashikeu vecheono süghülu cheni ipi. Jamir ye ighina Jalukie B Peren lo Zeliangrong kiphimi khakulu shighi aküthü baghi hoho lo sülu eno pikeu no ahoho kimiji ighini keu kivipu ghenguno ghokükha ani ipi keu kimiji lo lhothemiu jukucho eno pülükibe ghopide akeu ithulu akeu tsa pitsü. Aqo ho kilehi lhothemi kimiji eno jukucho pesü cheuni keno tipau qo hoye azu haul cheni ipi. Jamir no lhothemi qo pelo akighithi vecheo shitsa shilu eno msa ighimono akükümsü lhekhilu kemi shilu penike shikumtotsülu. Nonguno Akashvani Kohima lono asakithe pitsükeu chilani. Nonguno asakithe hipau itaghi News on Air app, YouTube channel lo AIR News Kohima eno Akashvani Kohima program ishi hipaqo lono ghi inil nani. Chief Secretary J Alam no ighina "Not Just Another Bureaucrat, Temjen Toy, As I Knew Him" ipikeu Kaku Limawati Longchar, retired IPR director no yephekeu khakikhi shitsülu. Kohima lo Kaku khakikhi küpüghü shilukeu lo Chief Secretary J Alam no Temjen Toy pama kümtsa mla ighikeu lo pa ghili kümsüchile lukeu pesü pikeu no Temjen Toy ghoshaghili kivi kutomo gholo akiviu ye pa lakhi kijemi gholau no kumono pa lüthü gholau no kütami pütsa sütsa chekeu no ighono papulo ke ipi. Akiyeu lau ghi Kaku kivi yephelukeu lo toshe pesü tsülu. Kaku kiyeu Limawati Longchar no pikeu no pano Temjen Toy küxü ghili yephetsükeu ye pa küxü kivi ghili alu kivi shi pinini keu kimiji kethono itheno thihave keu haqa momu mloni yeno kumo ke ipi. Kaku kiyeu no pama khaghi kümtsa Mokokchung lo mla ighikeu eno atüqhü do lhoksa sholukeqo itaghi Kohima lo kümtsa xü ighikeu ghiliqo Kaku lo yepe pani. Department Post India Nagaland Postal Division ye Longsaphu Wakha lo Dak Community Development küpüghü shilu. Aküpüghü hipau kimiji ye postal phalo scheme jeli kutomo akeqo pesü aphulo xüka mqolau pithi tsünikeu kimiji ke. Aküpüghü lo Sub Divisional Inspector Rajni Jha no aphulo mqo pelo avehu küghüzüqo injulu eno ithi toilupeni ke pitsü. Development Officer Benjamin Debbarma no postal ghiliqo life insurance eno schemes jeli akukuphu ithukulupu shi akeqo kishekulu pithitsü. IPPB Executive Ankit Kumar Jha eno District Mission Coordinator Dr. Nanjano E Enighi postal schemes ghiliqo pesü akivishi pitsülu. Aküpüghü lo IPPB eno DBT lono akukuphu ithulu akeu PM Kisan eno job card qo ghi mlatsülu. Mon Namtola lo asüküpü ichevekeu ghenguno Mon Pangtong no Assam lono Mon lo ukeu laghila Namtolo Charaideo küdau yeghikulu akijeu eno akho kupuqo pulape munike lakha shivetsa eno ado hami ghenguno Jaboka Pentom küdau pulape nike pithitsani. Ishi sakte kshakhaveghi aksüla saitaghi pidesini. Union Home Kilonser Amit Shah no Tatar kilo süksho yeza vechevekeu lo hiye ighono atsa kijeke ipi. Nagaland ang La Ganesan no Nagami eno aghakhumi lhothemi qou shitsa eno meshomighi nguagha kivi jupamlo kiqi shiakeu tsa pitsü. Eno Kohima Pangtong no Kohima Bypass two lane laghila lo ayeghi qhou chuphe akeu ghenguno xüka mqolau tipau khalo hokümkha qolo akialu shisüpe monike pithitsani. Ishi sakte ipado.